Virgül hemen İsrail'e dönelim. CNN Türk ekibinden Emrah Çakmak İsrail'de, Tel Aviv'de şu an. Kameraman Buğra Benlioğlu'yla beraber sıcak gelişmeler var. Hizbullah İsrail'i vuruyor. Elindeki bilgiler nelerdir Emrah Çakmak? Biz gene kalkarız. Fulya Öztürk bugün gün içerisinde Hizbullah'tan arka arkaya açıklamalar gelmişti. Özellikle her an saldırabiliriz, her an vurabiliriz demişlerdi. Dakikalar önce burada İsrail'in kuzeyinde arka arkaya saldırılar gerçekleşti. Bu saldırıların nerede gerçekleştiğini hemen sizlere aktaralım. Batı Celiliye bölgesine havada kamikaze ve roketler arka arkaya ateşlendi. Öyle ki İsrail'in hava savunma sistemleri birçoğunu havada infilak ettirdi ama bazı yerlere düşüp düşmediği de şu an için net değil. Bölge sıcak, öyle ki sıcak gelişmelerin yaşandığı Tel Aviv'de sirenler çaldı mı Emrah? Siz arka tabii arkaya sınıra da açıklamalar gideceksiniz. yapılmıştı. Dakikalar önce Fulya Öztürk, burada sirenler çalmadı ama burada bir anda polis araçlarının bir hareketliliği gerçekleşti. Dakikalar önce, yayınımıza girmeden önce neden oldu diye bu merak ederken orayla bağlantılı mı? Çünkü buraya çok uzak bir mesafede. Yaklaşık 2 saatlik bir mesafede kuzeyde yer alıyor ve burada da Tel Aviv'in de hedef alınabileceği iddiaları vardı. Dolayısıyla burada da yoğun güvenlik önlemleri artırılmıştı ama tabii hava savunma sistemleri burayı çok yoğun bir şekilde koruyor. Kuzeyde Batı Celiliye bölgesinde arka arkaya saldırılar gerçekleşti ve şöyle şimdi size hemen bu saldırıların nerelerde olduğunu göstereceğim. Şöyle sen de bölgede çalıştın. Çok daha net bir şekilde göreceksin. Evet. Bakın kuzeyde hemen bu bölgelerde hemen hemen birçok noktaya roketler düştü tam ve kuzeyde, tam sınır kamikaze saldırıları gerçekleşti. İsrail Hizbullah tarafından. Akşam İsrail'in saatlerinde kuzeyi tam hedef alınmış. sınırda Fulya. Evet. Fulya. Evet, Lübnan-İsrail sınırında İsrail'in kuzeyi hedef alındı ve arka arkaya havada o havayı aydınlatan, geceyi aydınlatan görüntüler yansıdı. Emrah, şu anda hatırlarsın zaten, bir buçuk ay önce olarak aktarıyoruz. Biraz daha aşağıya indiğimizde yoğun bir roket yağmuru söz konusuydu. İsrail'e yönelik saldırıları, peş peşe roketler atılmıştı ve İsrail'in kuzeyinde günlerce süren yangınlara neden olmuştu. Şimdi bir roket yağmurundan söz ediliyor. Şu an İsrail'in kuzeyi, evet, Fulya, tam sınır hattında durum ne bilmiyoruz. Şu an Tel Aviv'den bu yayını gerçekleştiriyorsun ama her an Tel Aviv'de tabii hedef alınabilir. Eğer demir kubbe her zaman %100 başarı da sağlayamıyor. Dolayısıyla orada da bir teyakkuz hali var ki bugün lütfen o tatbikattan da bahset Emrah. İsrail'de bugün Hizbullah'ın olası saldırısına karşı bir tatbikat gerçekleşti değil mi? Biraz detay verir misin? Şöyle Fulya, aslında tüm gözler Tel Aviv'e çevrilmiş durumda. Çünkü bu iki saldırının gerçekleşmesinin ardından biri Tahran'da, diğeri Beyrut'ta. Dolayısıyla eğer bir saldırı gerçekleşecekse bunu İran ya da diğer güçler İsrail'in kalbinden vurmayı amaçlıyor diye yorumlanıyordu. Dolayısıyla tüm gözler şu anda Tel Aviv'de. Bizler de bu yayını gece bu noktada bulunmamızın amacı İşte burada herhangi bir olumsuzluk olabilir mi diye beklerken kuzeyde tam da sınırda arka arkaya gerçekleşti. Sen bir noktaya değindin. 3G bağlantısı, yani Emrah gerçekten yeni bilgiler aldıkça bize anlatacak. Geldi mi tekrar? Bir kopukluk oldu ama arkadaşlarım lütfen ayarlayın. Emrah çok sıcak bilgiler aktarıyor yalnız çünkü. Bakın yarın Cuma. Bu görüntüler bu arada yeni görüntüler mi İrem? İlk görüntüler bunlar. Hizbullah'ın saldırısı, İsrail'e vurma anlarına dair görüntüler, roketlerin o havalandığı, ateşlendiği ana dair görüntüler ekrana geliyor. Demir kubbe yine devreye girmiş. O roketleri bazılarını imha ettiğini görüyoruz. O parlamalar demir kubbenin roketleri imha ettiğine dair anlardır, görüntülerdir. Ama şu an
isabet eden nokta var mı? Yine o ya 1,5 ay önce hatırlasana günlerce o yangını Çok söndüremedi kayıp da verdi İsrail. biliyorsunuz ve çok sayıda hedef vuruldu. Aha. Bunu İsrailler de söylüyordu. Mancırık mı deniliyordu? Şeyle atıyorlardı başka ya. bir Ha, şey var onlar da ona arkadaşlar. mancınık atıyor. Ha, değil mi? dakika. Öyle bir O şey. dakika. yangın çıkarmak için. Bakın bir dakika. Ateş bir şey topları. söyleyeceğim. Ateş topları attılar. Teknik doğru. olarak bir şey söyleyeceğim. Aha. Şu anda Hocam buyurun yine alayım sizi böyle. Estağfurullah. Görüntüleri lütfen biraz yorumlamanızı sesim kısıldı isteyeceğim. ama Yunus da orada Hizbullah'ın atacağı bu füzeler bu defa içeriye yani Tel Aviv'e uzanabilir mi hocam? Vurabilir. Ama demir kubbe imha ediyor. Hocam kubbe Zaten yani hani- Bence asıl diyorlar, sen bütün oradasın. füzeler önemli. Bak Ha? bir dakika. Asıl bir dakika. gelirse İran'dan gelecek füzeler önemli. Bu sefer farklı füzeler kullanacaklar. Bir, menzili farklı, süreti farklı. İki, harp başlığı farklı. Üç, demin Yunus bir şey söyledi. 6. filo orada hareketli. O günkü taarruzda da Amerikan elektronik harp gemileri İsrail uçaklarına yardım ettiler. Yani Lübnan'daki... Şimdi demek istediğim şey şu. Bu geceden itibaren Amerikan 6. filosu bu atılan füzeleri karşılayacak. Sayın Bakan ne dedi? Amerika dedi eğer İsrail'le Lübnan'ın girmesine müsaade ederse Amerika'da savaşa girmiş sayılacak dedi. Bu gece ve dediğiniz gibi yarın Cuma günü çok kritik. 12'den sonra ne olacak? Ha, Ben bu onu gece merak ediyorum. İran ne yapacak belli değil. Hocam bir görüntü daha arkadaşlarım ekrana yansıtıyor. Bir duyalım mı? Sesli galiba. התחלנו, יאללה. זה התגובה של חיזבאללה, החארות האלה. Yani hepsini vurması mümkün değil. בבקשה, בבקשה. או-אה, לכו לממ"ד. Demir kubbe הממ"ד devreye יעלה. giriyor. והסמיר. הנה חדף. הנה התחלנו, יאללה. זה התגובה של חיזבאללה, החארות האלה. Bir de şöyle bir şey de olabilir. Aldatma için buraya yakın mesafeli atarlar. או-אה, Tabii, לכו tabii. Gerçek לממ"ד. füzeleri arkaya atabilirler. הממ"ד יעלה. Tel Aviv'e atabilirler. Evet. Bu arada Emrah Çakmak tekrar yayınımıza katılıyor. Teknik sıkıntı giderildi. Sevgili Emrah Çakmak, bu Hizbullah'ın İsrail'e yapmış olduğu saldırıya dair görüntüleri bir yandan ekrana getiriyoruz. Demir kubbe, anladığım kadarıyla demir kubbe devreye giriyor. O roketleri imha ediyor ama tabii isabet ettiği bir yer var mı? Sınır hattında İsrail'in kuzeyinde şu an durum ne? Orada sirenler çaldı ama Tel Aviv'de de yine Hizbullah'ın roket füze atışları olabilir. Orada da bir teyakkuz hali var dedin sen. Elinde yeni bilgiler nelerdir Emrah? Biz bir yandan da görüntüleri ekrana getiriyoruz, bu saldırıya ilişkin görüntüleri. בבקשה. או-אה, לכו לממ"ד. Fulya, gözümüz kulağımız Tel Aviv'de. Arkamız Tel Aviv'in merkezi. Bakın şu anda tüm ışıklar yanıyor ve buraya olası bir saldırı gerçekleşebilir mi? Şöyle kameraman Buğra Benlioğlu bir göstersin. Bakın işte burada Tel Aviv'in kalbi şu anda atıyor. Hareketlilik devam ediyor. Buraya bir saldırı gerçekleşebilir mi, olabilir mi diye beklerken yayına başlamadığımız dakikalarda özellikle burada bir hareketlilik, polis Çok defa sirenleri, Tel Aviv'de ambulanslar sirenler çaldı. duyduk ama başka bir Hedef olay da alındı olmuş Tel Aviv. olabilir ama o dakikalarda tam da Hizbullah'ın kuzeyi vurduğu dakikalarda aynı zaman dilimine denk geldi. Arka arkaya kamikaze saldırıları ve havada o patlayan, geceyi aydınlatan füzelerle birlikte tabii birçoğunu görüntülerde de anlayacaksınız. Birçoğunu hava savunma sistemleri infilak ettirebildi ama düşen ve orada tekrar yangına neden olabilecek durumda olabilir. Çünkü sen de hatırlattın, özellikle geride bıraktığımız zaman diliminde kuzeyde çok ciddi yangınlar çıkmıştı. Aslında bu başlatılabilecek saldırı bugün öğle saatlerinde işaret fişeğini yaktı. İran ve ardından Nasrallah'ın açıklamasından sonra 7 cephede savaşıyoruz dedi İsrail ve farklı yerlerden özellikle Lübnan sınırında tam da yaklaşık yarım saat 40 dakika önce arka arkaya saldırılar gerçekleşti. Şu dakika itibarıyla bir kez daha bakıyoruz ve yeni bir saldırı var mı? Yine o uygulama, Şimdi Emrah o sizlere elindeki bir kez daha uygulamayı da göstereceğim. anlatır İşte bakın mısın bu alanda arkadaşım? tam Rica da edeceğim. sınırda. Evet. Elindeki uygulamayı da anlatır. Evet, anlatayım. Fulya sen çok da burada çalıştığın için Aferin. bileceksin.
Bu uygulama hedef alınan yerleri anlık olarak o saldırı gerçekleşir. Aslında öncesinden Yedi yere bir vurmuş. sinyal veriyor ve Evet hocam. buraya saldırı gerçekleşiyor. Emrah, bir sabit ifadesi tutar aslında, mısınız? Bir daha zoom kullanılabilir. girsin Bakın burada. burada 1, Zoom girsin 2, lütfen. 3, 4. Ha, 7 evet. Evet, Yedi şöyle hedef yaklaştıralım yayınımızda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hedef var. 7 hedef var ve arka arkaya bir anda gece ansızın aslında Hizbullah tam da bu noktada roketleri, kamikaze saldırıları gerçekleştirdi. Şu an bir sakinlik var ama bu gece Tel Aviv'de Düzenlediği yerleri. bir saldırı olur mu? Açıkçası sınıra onu yakın. merak ediyoruz. Çünkü biz Şimdi de bunu- burada haber Tezgah da olabilir. nöbetimizi Bu baraj Hizbullah'ın yapacağız. tekniğidir bu, taktiğidir bu Mesut bu Hocam. Bana çok yakın Aynen. bir Bu arada nokta. Emrah ya Hizbullah taktiğidir bu. Değil mi hocam? Yani daha Baraj önceki atışı yapıyor, saldırılarında... arkadan başka gel. Aynen öyle. Daha önceki saldırılarını da şimdi hatırlarsak önden bir 4-5 atar. Biraz ara verilir. Sonra esas saldırıyı yapar. Yani Hizbullah'ın taktiklerindendir. Dolayısıyla bir şu Halkı- yarım saat, halkı bir saati bir korkutmak, takip Eğer, orduyu etmek eğer lazım. bu Takip saldırı etmek başladıysa 12'den sonra iyi takip et. Ha, Cuma başlıyor. 12'den sonra Cuma. Evet. Veya Şabat'ın başlamasıyla da Şabat Cuma akşamı başlayacak. Zaten Fulya, Pentagon... Aha, evet. Evet, Şabat. Evet, Şabat'ın başlamasıyla da gerçekleşebilir. Bu da burada bugün konuşulanlar arasındaydı. Özellikle burada yerel halkla konuştuğumuzda bir saldırı bekleniyor. Yani bir teyakkuz hali var. Halkın arasında da konuşulan aslında bu. Karşı saldırı gerçekleşecek. Buna inanıyorlar. Bir cevap gelecek ve dolayısıyla askeri makamlarda açıkçası bugün arka arkaya açıklamalar yaptılar. Biz hazırız dediler. Biz hazırız, karşı bir saldırı gelecek ve buna cevap vereceğiz. Emrah, Buna cevap bunlar bir vermek tatbikat zorundayız yapmış ya. açıklamasını O bir yaptı. havada Genelkurmay kaldı. Başkanı Emrah, sınırda İran'dan da- askerlerle. O tatbikatı da bize anlatır mısın? 10 aydır zaten bunlar neyin tatbikatını yaptı ben anlamadım ya. Bu sınırda ne oldu? Ben vallahi bayağı sirenleri çalmışlar. Hizbullah'ın büyük bir saldırı yapmasını bekliyor çünkü İsrail. Anlatır mısın Emrah? Bir İran'dan bir Bu açıklama arada- var galiba. Ha öyle Ya, mi? Evet. Bu arada çok özür dilerim. Evet. Emrah büyük bir hemen saldırıya- geleceğim sana. Fulya, İran'dan bir çok açıklama özür var. dilerim. Çok Bu özür arada- diliyorum. Melek Yiğitel'i verin dostlar hemen. Tabii. Evet, çok önemli bir bilgi. Şimdi şöyle, iddia şu: İran yetkilileri BM'ye başvurarak misilleme hakkını kullanacağını ilettiğini Tamam. söylüyorlar. Ha, onu Yunus söyledi. söyledi. Reuters da bunu doğruluyor. Hı hı. Ha, Evet, bu şimdi önemli. şöyle, Cuma günü öğleden sonra, hatta tahmini Cuma akşamından itibaren en geç pazara kadar bunun gerçekleşeceği. Senin yayın başında cenazeyi verirlerken bir şey söyledin ya, dejavu yaşıyoruz diye. Evet. Hatırlıyor musun? Evet. Şimdi tam dejavu. Yani şeyden sonra da İran, İsrail'deki elçilik Şam'daki elçilik kurulduktan sonra misilleme yapacağız dedi. 13 gün sonra yaptı İran. Haberli bir misilleme, onu konuştuk. Bu sefer falan. tarih vermiş. Ben- Pazara kadar. Ha, Şimdi 1 muhtemelen Nisan'da benzeri bir Şam'daki şeydi. büyükelçilik vuruldu. Bu kez bu kadar geciktiremez. Misillemeyi 13 gün sonra yaptı İran. Ha, bu sefer gece tabii burada Şimdi- Hamas lideri öldürüldü Anlatalım. ya. Tabii, tabii. Dinlemeden önce onu bakalım. Aha, Bir de niye hazırlık fırsatı versin ki onlara? evet. Melik Yiğitel bir bitirsin hocam. Hemen dönüyorum size. Tabii, Çok tabii, özür o dilerim. konuş. Buyurun Melik Yiğitel. O Ankara'da o şey. Evet. Şimdi şöyle, İsrail'de zaten işte kan geçmiş İsrail medyası diyor ki biz işte saldırıyı engellemek için bölgedeki dost ülkelerle koordineli çalışmaya başladık. O dost Amerika. ülkelerden kastı Amerika dışında yok sanırım ama öyle bir şey demiş. Evet. Tıpkı Nisan Geçen ayında seferkilerle çalışın. diyor. Şimdi bu Ürdün var. Şey, Renk var. Onlar çok giremeyebilirler ha, bu sefer. evet. Evet. Bu doğru. sefer çok giremeyebilirler çünkü o ülkedeki halklar O da yüzden- ayaklanabilir. Evet. Ama İsmet abi, bunun çapının ne olacağı bize sonraki işler için çok net bir tablo ortaya koyacak. Değil mi Mesut Akıcaşın hocam? Yani saldırının, misillemenin çapının ne olduğu Aynen. Şimdi belirleyici olacak. burada bir husus var kıymetli Özellikle hocam. İran yaptı. Önce
milletimize anlatalım. Saldırı nedir diye. İsrail devleti aynı gece 30 Temmuz'da 6 yere saldırı yapmıştır. Bu Yemen'den başlayaraktan Sudan'a kadar. Saldırı ne demek? Egemen bir devletin topraklarına kara, deniz, havadan silahlı olarak saldırmak, onun sınırlarını aşmak ve orada zarar vermek. Mala ve insanlarına. Bu bir saldırıdır. En basit tanımı bu. Peki saldırıya uğrayan devlet buna karşı misliyle mukabele hakkı vardır. Buna misilleme hakkı deniyor ve bu devletler hukukunun bütün yazılı olmayan ve yazılı hukuk kurallarından kaynaklanır. Bu bakımdan bugünkü toplantıda bir şekilde İran makamları Birleşmiş Milletler'in meşru müdafaa hakkını kullanacağız ve misilleme hakkını dedik. Peki bu hakkın kullanılmasında bir şey var. Yapılan saldırıya eş bir saldırı olması gerekiyor. Yani aşırı kuvvet kullanmayacak ve nispetsizliğin olmaması gerekiyor. Yani bunlar ne attıysa kalkıp da atom bombası atamaz yani. Elinde var mı bilmiyoruz İran'ın ama bu bakımdan burada benim söylediğim şey şu. Bakın burada belki de masum bir İsrailli de ölebilir. Peki benim tezim ne? Netanyahu masum İsraillerin de ölümüne sebebiyet veriyor. Yine bugün bir şekilde Hamas İsrailli askerleri pusuya düşürdü. Yüzlerce asker öldü. Belki binlerce. Çok sayıda var ve gizliyorlar. Bakın Söylemiyorlar. İsrail kayıplarını gizliyor. Hem Neftayı vermiyor. Hem- Cenazeyi vermiyor. hem Hizbullah'ın saldırılarındaki kayıplarını gizliyor hem Gazze'deki kayıplarını. Nereye kadar gizleyecek bunları bir. İkincisi hepimizin de bildiği 300 bin İsrail'i terk etti vatanını. Yani Kuzeyi terk ettiler. evet. Bir de Kaçacak, ayrıca o var. Kuzeyi terk kaçıyor ettiler. insanlar. Kaçmaması için neredeyse unutmayalım bakın. İsrailli pilotlar Phantom'larda 67 Harbi'ne atlamasın diye pilotları zincirle Evet. bağlıyorlardı. Bugün Lufthansa hava yollarına bir pilot İsrail'e inmeyi reddetti. Şimdi zaten Hocam şu görüntüler üzerinden gidelim mi? hay. Şimdi